Biggie B la musica, Coco Free parole. Musica e parole. Ci vogliono le mani a tempo, Biggie B. Dylan, la tua musica. E la speciale musica elettronica. E la musica Biggie B. Musica elettronica, musica che domina. Sì, è la musica elettronica. Di più, di più. Dance while the record spins. Lui è Biggie. Lui è Biggie. Sì, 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 signor. Sì, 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 signor. Senti come fa, senti come fa. Dance while the record spins. E Biggie B la musica, Dylan. Dopo Killer Faber, Ricky Leroy, Jenny, Biggie B. anche Daniele Savona. Miki V fa gli auguri per un buon 2001. Continua così, Miki V, siamo tutti in mano tua, lo sai. Tu cerca di capire, tu cerca di capire, tu cerca di capire, di ballare, di sognare, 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 di ballare, di sognare. Si chiama musica, si chiama energia, si chiama musica, si chiama magia. Tu chiamala come vuoi, tu chiamala come vuoi. Io la chiamo progressione musicale e distorsione cerebrale. Senti come fa Miki V. decaying, a disconsolate burning desert. Nothing seems to remind you of a human civilization. But in the middle of nowhere, there is a last base of human beings. Totally cut off the rest of the galaxy, its habitants live like in a paradise, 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 paradise. The place was called the world of the seven suns, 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 suns. Ci vogliono le mani al cielo, Dylan! E Mickey V, la musica! Noi per voi, voi per noi. Per quelli come noi che stanno in mezzo, tra il vero e il falso, il buono e il cattivo. Dammi la musica! Voglio la mia musica! la musica, su, di più! Das menschliche Ohr. La musica sintetica nevrotica mi carica. La musica sintetica nevrotica mi carica. Das Ohr ist das empfindlichste Organ des menschlichen Körpers. Schallwellen erreichen das Ohr und bringen feinste Haarzellen zum Schwingen. Guardame chi vi, Dylan! Dylan, guardame chi vi! Noi per voi, voi per noi. E io ti ho detto: "Mamma, come fai?" E io ti ho detto: "Mamma, come fai? Sei sempre così bello, sei sempre così forte, come fai? Ma come fai?" Bei hohem Schalldruckpegel, wie dem, dem Sie gerade ausgesetzt sind, können akute Hörschäden schon nach wenigen Minuten auftreten. Im Folgenden wollen wir anhand von Hörbeispielen die Auswirkungen dieser Schäden demonstrieren. Bei vielen Arten der Hörschädigung nimmt als Erstes die Hörfähigkeit in den hohen Frequenzbereichen ab. Mickey V, riportami lassù. Quello che abbiamo non ci basta più, Mickey. Es kann allerdings auch zu einer Schädigung im tiefen Frequenzbereich kommen. Hier das folgende Hörbeispiel. Più forte con le mani, Dylan! Bei langfristiger und großer Lärmbelästigung kommt es zum sogenannten Ohrenklingeln, in der Fachsprache Tinnitus genannt. diesem Moment herrscht Stille. E ora non mi potrei più dire: "Io non c'ero e se c'ero dormivo. Io non c'ero e se c'ero dormivo." Pinocchio! Pinocchio! Questa è la musica elettronica, sì. Questa è la musica elettronica, sì. È la musica così. Voglio vedere l'onda del mare, Dylan. Su le mani al cielo, Dylan. L'onda del mare. Non ci possono fermare, Dylan. 5 in punto del mattino. Come dicevamo una volta, qui succede un gran casino. E la musica elettronica, Mickey D. L'energia, Dylan. E Capodanno Italia gira questa notte a console. Ricky Leroy, Kinder Faber, PPD, Dennis, Santo Vivo. E la solita storia, Ricky V. La tua musica elettronica, Ricky V. Senti come fa, senti come fa. Ghost. Voglio salutare anche tutti gli amici questa notte, Domina. Gli amici Show, gli amici Evolution, gli amici Dylan. Sopra i tetti come gatti, sotto i tetti come matti. Ciao, Denis. Please be seated and open your prayer guides to the book of Revelation, Psalm 69. The book of Revelation. Minute after minute, hour after hour, minute after minute, hour after hour. The book of Revelation. Che cosa succede, Dylan? Che cosa succede, Mickey V? Noi siamo lassù, vogliamo andare oltre. Quello che abbiamo non ci basta più. Mickey V! Siamo ancora tutti vivi, Dylan? Liguria, Piemonte, Lombardia! Dylan! The future's now. Forget the past. Mi prende, mi sposta, mi porta via. solo una pausa di riflessione. È solo una pausa di riflessione, punto a capo. The future's now. Forget the past. The present's gone. Until the gorgeous night. Outrageous, mind-blowing nightmares end up in a never-ending fight. Buon viaggio, Dylan! Musica eletronica, musica che domina. Musica eletronica. C'è nessuno che alza le mani al cielo, Dylan? Più forte! Fermami se puoi, aiutami se puoi, fermami se puoi, aiutami se puoi, mi gira tutto, mi gira tutto. È tutta colpa tua, Mickey V. Regalami un sogno, Mickey. Regalami un sogno, Mickey. Voglio la mia musica. Possiamo molleggiare sulle gambe, Dylan. È la festa della musica. Questo è il Capodanno d'Italia, Dylan. 12 ore non stop music. visitor from Earth entered my world. Now it's your turn to feel that pain. The gates are open. E questa è la musica Dylan, è la musica Resident Dylan. Pain, anger, hate, fear, chaos, darkness, evil, hell. E le mani al cielo dove sono, Dylan? The gates are open. Gate 1, darkness, the world of demons. Look around you. They're everywhere. Gate 2, my guards are watching you. Gate 3, only evil lives here. Gate 4, there's no way out. Gate 5, feel the fire. Gate 6, pick up your weapons and fight. Fight! Fight! And dance with the devil! Senti come va, senti come va. La musica, la musica, la musica. The gates are open. È una progressione musicale che diventa distorsione cerebrale. Gate 1, Gate 2, Gate 3, Gate 4, Gate 5, Gate 6, 6, 6. Evoluzione del suono. Evoluzione del suono. Entra nel mondo della musica. Entra nel mondo della musica. Now fight me again. Fight. Fight. And dance with the devil. E cosa succede, Mickey V? Tira la leva, tira! Senti come fa, senti come fa, senti come fa.